我是音乐合伙人阿来。我们的进口小哥哥今天也特地从他的故乡哈萨克斯坦请来了7位乐手来助阵。哇，7位！他今天要演唱一首哈萨克民歌，这首歌在哈萨克斯坦也是家喻户晓哦。小哥哥希望今天能用他的歌声和这些古老的乐器，让大家感受到最纯正的哈萨克风情。我们有请迪玛希为大家带来《Dai Di Dao》。бұрын болдың ба біздің театрда иә келіп жүрмін Сенде这个歌剧是世界上五大歌剧之一习近平主席来这个哈萨克斯坦的时候那个迪玛希在我们这个这么漂亮的歌剧院演唱《呆地岛》саған қарап қазақтың бүкіл ұрпақтар жастар балаларымыз өсіп келе жатыр саған еліктеп мен соған өте қуанамын өйткені жастардың бәрі теріс емес өнерге деген саған қарап бой түзеп жатыр сондықтан айналайын тілеймін саған халықаралық конкурстарыңызды ұйымдастыруы жоғары деңгейдегілі сонымен қатар сіздердің димашқа деген ерекше құрметтеріңіз әрине ол біздің ел арасындағы қарым қатынасқа өз міндетті түрде ықпал ететіні сөзсіз біздерге қазақстан үшін үлкен қуаныш болды қазақтың халық әнін дайдида да осындай домбырамен орындап бергім келеді бізде жалпы қазақтың әрбір баласы міндетті түрде домбыра тарту керек өйткені ол туында жатқан тарихымызды жақсы көру керекпіз бүгін қазақтың халық әні орындалады сол себептен үлкен арманым үлкен мақсатым орындалып жатыр әнші аға апаларымыз бар қазір менімен бірге сайысқа бақ сынасып жатқан сол кісілерге тыңдатқым келеді мынау менің кіндік қаным тамған жер қазақтың топырағында дүниеге келген ән құрамасы бүгін сахнада өнер көрсететін болады哇，传统服饰，嗯，衣服都是大招了，嗯，这身衣服可以。哎，这叫冬冬不拉。Oh
Қазақ ұлттық өнер университетінің студенттері мен достарым. Үлкен рахмет, шерше! Қазақ мәнчің еушаның жүрегі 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 жүрегі. Жүрегі.谢谢迪马西，也再次把掌声送给我们哈萨克斯坦的这些艺术家们，谢谢你们。天赐有机，经典新升级，我们的小哥哥迪马西呢，也将在3月10号参加我们的经典升级训练营挑战，到时候呢，也会在网络上。